ХӀокху Ӏилма Ӏамош новкъахь вай къомаца дуккха охьахезаш хилла сан. Ӏилма Ӏамош болу нахаца дуккха гергарлонаш хилла сан. Суна уггар боккха бала хӀун бу аьлла, бала шорта бу царах уггар цхьа, не вай коьрта лазам хӀун бу аьлча, адам дуй, цо шена тӀехь болх а ца беш, кхечу болу, кхин болу нахана тӀехь адам болх бан доладелчул тӀаьхьа галдолуш ду ша дерг. Шена тӀехь болх бан хала ду, цундела и халаниг Ӏадат адамо хӀун до, кхечунна тӀехь болх бан хьажа, кхечунна кхин верг нисло гӀерта. Цуьнга гӀалат даьлча, къайлахь цу насихьат дар, цуьнан юьхь ца йоккхуш, цуьнан юьхьӀаьржа а ца гӀоттош, цу насихьат деш хилча-м хала дацара. Амма нахана юкъахь деш долу насихьат Ӏилманах хӀун аьлла, иза юьхь яккхар ду, иза насихьат дац, стага къобалдечу агӀор деш дац иза. ТӀаккха шена тӀехь болх бан хала долу дела, шена тӀехь дита а дитина, кхечарна тӀехь болх бан дуьйладелла вай. Цундела цу тӀе долуш ду, дуьххьара гӀийбат до ахь. Юха цул тӀаьхьа бухӀтан тӀе а долу. Цул тӀаьхьа ахь деш дерг къа ца хилийта, гӀийбат ца хилийта, стагана такфир дой, ахь цунна деш дерг хьайн цӀанвалархьама ма атта дӀадерзош ду иза. Цунна такфир дичахьана, иза бусалба вацара, кхин галдаьлла, иза бусалба яцара олу. Иза пайхамар асхьабаша лелийна некъ бац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.